Maikanem Abilin. Inapalabas naamuan ni Magno ti panaglibas da Victor ken Reliera. Kastawo na pungtot na kadagiti pasurot na gapot addida na siputan dagitoy. Imbilin nan kadagiti pasurot na ano makita da dagitoy ket patayin daydan. Kabayatan na nabasa ni Mayor Simon ti surat ni Ansong ken kuana. Ngem saan ngayon lanad ni Ansong tinagan na iti surat. Nakalanad iti surat anasken nga isublina amin dagiti dagang nag-aguman na. Tano saan damat nga isubli ni Rina iti sidong da. Kunati Mayor akasarita na ti hepe amang iwayat da iti addang tapno mapasublida ni Rina iti sidong da nga awan dakes a mapasamak ken kuana. Itagagayem adto inti tuloy iti nobela tayo ana pauluan. Maikanem Abilin. Asino dagita at tao, Simon? Asino da ita ang nagsurat? Awan tinay kabil dito'y surat anagan. Basta mukano dagiti tao ngay nag-agumak ti dagdagada. Iso nga mukano mo ti pangisubsublyak. Anya, no kasta talaga nga rod addakas tinapasamak ka ni Rina, Simon. Kasano itan? Kasaritat ni Hepe. Mangiwayat kami iti addang tapno mapasublita ni Rina. Anya, ngam Simon, agtungpal ka iti kayat dayta anak surat. Importante ita ti biyag ti anak ta. Saan mamapalin? Awan ti nag-agumak adaga. Amok adagi ti rebelde tinangitalaw ka ni Rina. Kasanon numala daw ton ti amin. Apatayin dan ni Rina. Saan daga ramiden dayta, Anita? Simon, isoblemon dagiti inag-agaw mo adaga. Anya? Saan nga importante dayta? Tinaskag, katibiyag ti anak ta. Victor, sa balin samat na dahi nagtulungan ta. Basta ituloy ta ti Magna. Darasan. Victor, bakras! Pagtog! Agawan! Tumpaktan iti baklas! Anay ko! Dito'y! Malimutan ta ito rin, no? Dito'y na! Saan apod nga dagit imbagbagam kanya kami? Goram na dayta kanya. Isakas sa ti bagbagam may papan ka dagit idadakal ko. Amom kadi, ati mastermind iti pananakatoy ni Rodrigo Quintero. Kat dagiti dadakkel mo. Anya? Nalabit nga amom dayta idi addamag saan kadi. Kat maklaat ka siguro. Numamwam ti kinasyasino ni Rodrigo Quintero. Amom kadi ani Rodrigo Quintero nga impapatay dagiti dadakkel mo. Kat iso ti ama ni Victor. Ado pa iti kinadakas dagiti dadakkel mo. Makamo kan tulangan amang takwat kadagiti daduma. Saan apot na dagit ang ipagbagan? Awanan kayo ibain! Ibabawan dagit imbagbagang apang madakas kadagiti dadakkel ko. Ayot ka! Naglakan nga idisom tadakulap mo iti rupak. Talaga kadi akasta kayo. Nalain kayo amang pasakit iti padayo at tao. Nalain kayo ako mapil. Nagpadaan nyo iti inahustan. Di ka gaya maminggaap. Ti kunam kadi kat sika lang ti ammo na ti tumumpa. Sika ti ayok. Panutusan ka pang nga gawin! Awanan kayo ibain! Tinungpanak. Iso binalis ka.
Katjakon kayat atong panapay. Gapot ang pulos. Ngawan basol ko kan ka. Victor, nagadutig garmiat iti imak. Agdardaran. Agpada ta. Saan ta pa rumor dito yung naglamangan ta? Siguraduan ta ang nakapanawan dang iti mangkamkamat kada ta. Uwan, kastang harot ti aramidin ta. Awanan, Pangulo! Nataydan! Inaltugan mida! Kahit sigurado ang nataydan! Sigurado kayo. Wan, Pangulo! Di mida nakita pa'y! Iso ka sigurado mi ang nataydan! Tanapaltugan da! Kasano ang masigurado ka na tayo? Kundo day ta, boss! Napnag day titiras! Kat nataydan! Sinigurado mi day ta, boss! Sakbay ang pinanawan mida! Nasaya at nukasta. Sige, ingkaya ginalan. Terga na! Victor, nabannog ako na yan. Jakon ka ba? Timag na. Sana mabali na sumarding ta. Agawan takit di timag na. Awan nga tandag iti. Mga sapsapag kadatay. Diyan ka na. Sana bali. Adayutan itikuta na. Bart, kaya't ko tulungan nyo da hepe amang raot iti kuta dagiti rebelde. At iti ikot da ni Rina. Senyor, kasano nga mo yung dayta? Amuklatan nga adda iti ikot dagiti rebelde. Iso tulungan nyo da hepe amang raot kadagita a rebelde. Apay, agad-gad ka, Bart. Amang ano kaya't mo nga ikatan kan akas tao. Senyor. Tungpal ka iti imbaga. Ispalan nyo ni Rina iti ima dagiti rebelde. Sigurado kayo kadi, senyor. Ano Ma'am Rina kat adda iti ikot dagiti rebelde? Awan ti sabali anang aramid iti kasta. No saan adagita a rebelde? Senyor. Kasaritak ni Hepe. Tatumulong da amang ispal ken ni Rina. Sige, akin na kayon. Tanalpas kayo matananangan, paparos. Agyaman kami, nana. Utang mi ana imbag anakam da ito'y kada kayo. Di pa nang padagusyo kada kami dito'y kalapaw yo. Amok, anasayaat kayo at tao. Nakita kayo idin. Idin atay ti asawak. Tapinaltugan dagiti rebelde. Wala na. Kaya't agyaman kami, tamailasin na kami. Ala, akin na kayon. At dati anak ko di tarwar. Agbambantay. Taamangan no adamay sarong aribel di ditoy. Saan kami magbayag, nana? Agina na kami labiit. Pumanaw kami matlayan. Saan mi akayat amay raman kayo? Gapo kada kami. Sa bagay, nalamang to'y kalapaw mi. Saan da basta makita to'y kalapaw mi ita ditoy. Tada kay kayo anailingad. Kan awan ti mangipagarop nga da kalapaw ditoy. Tada puskol da kiti ronrono ditoy. Nana. Naimbaglakit din ta nakita na kayo ti anak ko. Kat nailasin na kayo. Iso a pinadagos na kayo ditoy. Dahil pati da kalapagyamanan mi unay kada kayo. Awan ang yaman na. Amoyo. Natay ti anak ko a babae. Kanti asawak. Gapo kadag iti repelte. Pinatay da ida. Amok daytan, nana. Gaputan na istorya idi kada kaminti anak yo. Naulpit da. Di kagdanag, nana.
Mapaksyat to dagiti rebelde. Mabulok da iti pagbaludan. Baro. Soldado kami. Kat aramidan mi ti amin. Tapno makamag dagiti rebelde. Idaw-dawat ko day Baro. Sapay ko ma. Ante Ella? Victor! Anya tinapasamak kada kayo? Ado ti sugat mi. Kaya't kong agasan da kami. Diyos ko! Anya tinapasamak kada kayo? Ala, umay kayo. Sumrik kayo! Aday ta. Nadalusak kan na agasa kong dagiti sugat yo. Nagadon agarumyad yo? Nagsaniitan. Apay, anya tinapasamak kada kayo? At idug asalaysay nanti. Wan gaya, ni mama. Aday ti Seledna. Nalabit ang nakaturog pay laeng. Urayan mi ama karing, sakbaya pumanaw kami. Victor, kunak no anyan tinapasamak kada kayo iti kadwam. Atapan mi nga da kayo iti ikot dagiti rebelde. Pudno dayta, Ante Ella. No kasta, nagkita da nga takan ni Ami? Naimbaglangan ta nakalibas kami. Pudno gayam ti atap mi Victor. Kasano anakapan kayo iti kota dagiti rebelde? Kalat nga danang tiliw kada kami, Ante. Anya? Ngam sublyan mi ida. Kabaalan mi ida apaksaten. Makiinibus kami kadakwada. Anya? Ay, saan ka di, Victor? Numabalin ko ma. Saan kayo nga agpipinaltog kadagiti rebelde? Pasukwan nyo ida itinasaya at apamuspusan. Asaan kat nga agpipinaltog kayo? Pangaasim. Ante Ella. Victor, mabuti nga kiti mabalin ang mapasamak. Di kagdanag, Ante. Awan dakas ang mapasamak kada kami a soldado. Dagiti rebelde ti dakas ti pagbanaganda. No di darumukma kada kami. No lumabanda, iso dati madaksan. Victor. Agyaman ak, Victor. Kunak mo dakasan tinapasamakan ka. Kan iti kaduam. Mama. Victor, talaga mabisina ko na. Mangan ako na. Sige lang, Mark. Mangan ka. Ala, mangan kayo, pay. Ibusin niyo rin tain sagana ni Ella. Agyaman kami, Mama. Ay na, Victor. Naku mga mintagikat ka na soldado. Kat agyan kalaangan dito'y mansyon. Iti kasta sa anak ngagdandanag akastoy. At dayta kay manin, Mama. Ma'am Carlota, diyo ko man singaan ti pananganda. Bayan nyo ko maamanganda pa'y. O sige, mangan kayo pa'y. Urayak amalpas kayo amangan. Sa tanto agsarita, Victor. Ni Mama talaga. Agdanag kayo manan. Talaga, iho. Nalakaay at madandanagan. Kaslaak matay itinalaos a panagdandanag kukan ka. Iso alip pa sa muntimangan. Ta ituloy tanto ti agsarita. Hoy! Da kayo ang gwardya! Kayat ko ti uminom! Yalaan dak itinumak adanom! Papan kayo di panganan! Ano kita namin yan? Dagiti buwisit ta saan da ang maibaon? Ay, saluda! Ay, Rosa! Umasinag ka dito! Rosa! Apay! Anya ti bagayo? Kaya may tidanong tibalon! Ha? O sige, mabit lang! Mabit lang! Ha? Apay man ang Rina? Adda damagat kan ka. Pudno ka di amay saka na ipopok iti pasdak ni Mama? Ha? Sumbatan na. When? Pudno? Kat
Ket nadadaal ti dayaw ko. Gapo iti inam a demonyo. Ngam saan nga agsigsigurado ti inam. Gapo tabalsak tumat. Isuda kadagiti pada na a demonyo a pasurot na. Amin kami nga adda dito'y kota. Si babasol dagiti dadakkel mo kada kami. Adu kami. Isungag may maysa kami amang patay kadakwada. Anya? Katsika, naagkibaltang ka. Amangan no umuna ka amapukaw dito'y lubong. Anya? Isungag tanang ka manang Rina. Gapot amangan no si kakit di mati umuna amatay. Anya ti aramiden ni Rina iti dayta nangeg na kini Rosa. Gagayem. Di uliwan na denggen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. May kanem apilin. Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon June Ribotaso. Technical and musical scoring John Ligligen. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. May kanem apilin.